Amazing Sunset Sky Show, presented by Science at NASA. If you love stargazing, there's a date you need to mark on your calendar. It's June. That's right, the whole month. Throughout the month of June 2015, the two brightest planets in the night sky, Venus and Jupiter, are going to converge for a jaw-dropping close encounter. You don't want to miss any of the action. When the sun goes down, step outside and look west. You don't have to wait until the sky fades to black. Venus and Jupiter are so bright, you can see them shining through the twilight. In fact, some people say the planets are especially beautiful when they are surrounded by the cobalt hue of the early evening sky. So don't wait. During the first 2 weeks of June, Venus and Jupiter converge until they are only about 10 degrees apart. For reference, this means they would just fit together inside the bowl of the Big Dipper. You could hide them both, simultaneously, behind the palm of your outstretched hand. This is pretty close, but by the end of the month, this distance will shrink by a factor of 30. In fact, every night in June, the separation between Venus and Jupiter will visibly shrink. One good night to check their progress is June 12th. After dark, scan the sky around Venus with binoculars. You can see the Beehive star cluster. Venus will be passing right by it. On June 18th, Venus and Jupiter will be only 6 degrees apart. Now you can hide the two behind just 2 or 3 fingers with your arm outstretched. On June 19th, something exciting happens. The crescent moon joins the show. On that evening, the moon, Venus, and Jupiter will form a bright isosceles triangle in the sunset sky. Isosceles means that two sides of the triangle are the same length. This is how most skywatchers in North America will see it. One night later, on June 20th, the vertices rearrange themselves, forming yet another isosceles triangle. Never has a geometry lesson been so beautiful. The nights of June 19th and 20th, by the way, are good nights to look through a telescope. Even a small telescope will show you the fat crescent phase of Venus, the cloud tops and largest moons of Jupiter, and the rugged terrain of Earth's own moon. Swing your optics around the triangle for a fast-paced heavenly show. Also visible is Earthshine, that is, illumination of the night side of the moon provided by sunlight reflected from Earth. This is sometimes called the old moon in the new moon's arms. It's a beautiful sight, no telescope required. The main event occurs on June 30th. On that night, Venus and Jupiter will be a jaw-dropping 1/3 of a degree apart. That's less than the diameter of a full moon. You'll be able to hide the pair not just behind the palm of your outstretched hand, but behind your little pinky finger. Wow. Here's hoping you spend a lot of time under the stars and planets in June. For more news about bright lights in the night sky, stay tuned to science.nasa.gov. السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا واحد l'exemple على les provisions sur les stocks, les provisions اللي كنطبقوهم على les stocks, على la dépréciation ديال les stocks. Donc هاد les stocks داخلين حتى هما في l'actif circulant، يعني بحالهم بحال les clients. Donc غادي نشوفوا واحد l'exemple ديال واحد l'exercice اللي غادي نشوفوا فيه كما قلنا كيفاش كنطبقوا les provisions على les stocks. Donc هاد l'exercice شنو تيقول؟ تيقول l'entreprise كمال dispose de deux stocks. عندهم هاد l'entreprise سميتها كمال، donc ما تبقاوش تديوها بزاف في الاسماء هنايا. المهم سميتها l'entreprise كمال dispose de deux stocks. عنده le stock de marchandises, la valeur d'entrée ديالو هي 250 الف درهم. مزيان. Le stock de matières et fournitures, la valeur d'entrée ديالو هي 300 الف درهم. Donc راه واضحه كما قلنا، le stock marchandises, la valeur d'entrée ديالو 250 الف درهم، le stock de matières et fournitures, la valeur d'entrée، يعني كنهضر على la valeur d'entrée, la valeur d'entrée ديالو هي 300 الف درهم. Donc شنو قال؟ قال parmi les marchandises, un lot، يعني واحد الطرف من هاد les marchandises، يعني واحد ال côté من هاد les marchandises, un lot de 500,000 درهم ديال 50,000، un lot de 50,000 درهم، 60,000 ديال 50,000 درهم pourrait perdre 10% de sa valeur au 31/12/2013. يعني هنا l'entreprise ولا le patron ديال هاد l'entreprise بدا كي vérifier في les stocks عنده. وقالوا ودي راه هاد le lot، هاد البلاصه هادي اللي عندي ديال هاد les marchandises، واحد الطرف من هاد le stock de marchandises اللي القيمه ديالو 50,000 درهم، راه ربما من هنا l'inventaire 2013 ممكن يفقد 10% ديال القيمه ديالو. Donc بما انه كاين احتمال ان هاد le lot ديال 50,000 درهم ال marchandises ممكن يفقد قيمة ديال 10%، هنا كيخصني نطبق عليه la provision، لأنه كاين احتمال أنه تنقص القيمة ديالو ب10%. نكملو. Parmi les matières et fournitures، عاوتاني كاين جوج ديال les lots، جوج ديال الطروفه من هاد le stock الكبير ديال les matières et fournitures. واحد le lot القيمه ديالو 70,000 درهم ممكن يخسر 25% من la valeur ديالو. Donc حتى هو خصنا نطبقوا عليهم la provision على هاد النسبه هادي اللي ممكن تنقص. وهذاك le lot الثاني et l'autre 60%، 60% من la valeur estimée ديالو اللي كتقدر ب 80,000 درهم. هادشي كله في l'inventaire ديال 2013. Donc شنو تيقول هاد السيد هذا، هاد ال patron ديال l'entreprise؟ تيقول لك corriger ولا comment corriger ces opérations، يعني كيفاش نقدر نقاد هاد la situation؟ غادي نجاوبوه باختصار ونقول له ودي خصك دير les provisions، غادي دير les provisions على هاد les lots اللي ممكن ولا من المحتمل انهم يفقدوا القيمه ديالهم انطلاقا من هاد النسب المئويه اللي عندنا. Donc شنو غادي نديرو؟ غادي نمشيو نديرو التحليل ديالنا. Les marchandises اولا le stock marchandises، la provision à créer على هاد le stock marchandises غادي ناخدوها غير على داك le lot اللي القيمه ديالو 50,000 درهم واللي قلنا ممكن يفقد قيمه ديال 10%. Donc شنو كندير؟ كناخد 50,000 درهم كنضربها في 10%، كتعطيني 5000 درهم. Donc هاد 5000 درهم هي القيمه ديال les provisions اللي غادي نطبق على le stock marchandises. كنتقلوا le stock matières et fournitures، كناخدو le lot numéro 1 اللي القيمه ديالو 70,000 درهم، كنضربها هذيك 70,000 درهم كنضربها في 25% اللي هي النسبه ديال la dépréciation estimée، يعني اللي ممكن تفقد من هاد le lot هذا. Donc 70,000 درهم مضروبه في 25% كتعطيني واحد le montant ديال 17,500 درهم. هذا هو le montant ديال la provision على le lot numéro 1 ديال ال matières et fournitures. نمشيو le lot numéro 2، 80,000 درهم كنضربوها في 60% ديال la dépréciation estimée، كتعطينا واحد le montant ديال 48,000 درهم. Donc في le stock ديال ال matières et fournitures عندي جوج ديال les lots، الاول غنطبق عليه la provision ب 17,500 درهم، والثاني غادي نطبق عليه 48,000 درهم ديال la provision. Donc كناخذ le total، يعني كنجمع le total ديال les stocks كاملين، يعني la provision اللي غنطبق على les stocks en général هما les provisions اللي عاد حسبت دابا. Donc 5000 درهم ديال le stock marchandises زائد 17,500 ديال le premier lot في matières et fournitures plus 48,000 درهم ديال le lot numéro 1 في les matières et fournitures، كيعطيني واحد le montant total ديال 70,500 درهم. من بعد شنو كندير؟ كنمشي l'écriture comptable. Donc l'écriture comptable غتكون بهذا الشكل. كان ديما في la date، عندي la date d'inventaire اللي هي le 31 12 2013. كنحط في le débit واحد le compte سميتو ولا le numéro ديالو هو 61 96 1، يعني يمكن لك تفيريفي مزيان في le plan comptable اللي عندك. Donc le numéro de compte هو dotation، le numéro de compte هو 61 96 1، le nom ديالو هو dotation d'exploitation aux provisions pour dépréciation des stocks. مزيان، كنحط هنايا le montant total ديال les provisions على le stock. في le crédit هنا كنبين كل provision تبقى على كل nature de stock، يعني كل نوع من les stocks كنحط la provision الخاصه به. Donc شنو كندير؟ كندير 39 11 اللي هو la provision pour dépréciation des marchandises ولا des stocks marchandises، القيمه ديالها 5000 درهم كما قلنا. 39 12 هي provision pour dépréciation des matières et fournitures. وهنا كنحط 65500 درهم اللي هو المجموع ديال 17500 درهم زائد 48000 درهم اللي خاصة les stocks de matières et fournitures. في le libellé كنكتب constatation او la création de la provision sur le stock marchandises plus le stock matières et fournitures. وهكذا كنكون قاديت les provisions اللي مطبقين على les stocks. Donc هكذا كن constater يو في كل مرة les provisions على les stocks.